खुलुमखा खापानि ताहुताय बहुसं जों दिनै फाय सबायखा चिनि दाल बिदाल निउज एन्टारटेनमेन्ट बिसिंतै जों दिनै फाय सबायखा मनु ममपुई गामियाव थिक चिनि सार डक्टर बिस्वजित नि देबरमानि मिया भाइराल नुखा जे ओ जागाव न बेलाय खेनो हिट भाइराल नङि मानो आमो पुरा एभ्री गथना कतर तामुनि बागै अमा हाके गथना खालाक्या जों दिनै बर'नि खुक्तिनियाव जों खोनालायनाय साग्रादि तामुनि बागै चिनि सार डक्टर बिस्वजित न ओ जागाव मियाव कुरुम कुथुम फायै बा खुक हामया बा हामया सितारा अमा हाय कक साफायना सार abo hoilo sungfo tong angni jet tango angni jet tong mane bising tui ara jagawa mane boro haksal hoitena mane target khlai paikana abon slai sikang angje sanamu sungu je suno sungoro tongo prai 4-5 jon borok laslai tongo kaisa borok mane kaisa borok 5 jon phaya suno safo khanika saro khaniya kunoi korok saka abon logi no bare ongkhor kaisa phun khema logi no je abo party news party ro phayai abo tikai boro tongoro si tongyang bo bare si khar tongo bodike khar tong sai tong borok angka ani mote ka khar tong khujapa tongra tho nung sunga nang na ano sungdi tam male kaham kai kokno sana nang na bele sungto nin thinio ang busukna haka buri puru nai ria dang nai abon bagai mane borok ka directly si sawan nung kharsi nung mane borok se sama kok kharsi tongo nung rimaya nung bro se abotike kokno saw angka aboti ya kesang kokno sala tangmano kokno saka to kesang aram khai sana nang bele angka nung abotike jemon gunda system ka phaika angka to aboto an khai na toja gya angka angpo aro jaka busa tongra de himana khai angpo chin kokno ka hapono aboti mana khai propo maria borok mania mane abotike mane borok khai chalu khai mane video khayo angka ja samay chin borok kok saka tongra de him putar ka angka borok saka tongra de kok sana pun video kana pun tongra de himase sungje abo sai tomana ka chini mi chung pun jenai tonga bani no abo khabono chung jen nukjak no chini chung samani kaisa pun ajaka ko kaya abo chini khai chung nus nukjar ya khajak abo jaka khoboro chung khobor news le naika na ani ko ya angka abo tumani borok je samaka borok khnai tong angka nugak tong angka chung samaka tam nukja angka ba an logi tere kaisa buri tere kaini buri pho tongo borok phai mana ka ka abo jaka wa taman baka borok abo kisa short je saya jaka simika nukjar sama ko satari ka taman nukjar yang na tonga ba angka abo khada buri ka news khai khake ba ka hamka khai tong tamo borang muni suni ba jotone live tong na bele jotone kaham tala bo kahe jaga oro chinoro phai kaham chi khayo bo kahe bronto abote ke hamya khaya ko bele khai mane pore engke sungsi nai bele tam khai man tam khai me chin paran pho ekta para murubi he chin sok diri karbari he committee khaja tong chini pho abon bagai engke ang sanamu sungo abote khale angya chini tribal borok tere tola klai thane ha klai thane ni sikang sungjet je rommane no kahama ka thai tangna bagoi abote khe bole kaham sis tana phai chinoro nai di school kurui lama pho taksi abo aste kang tongo erpore school kuri school rika hangkai je gorib borono high speed pho tuk pho bagja tongo hangkai auto bagja tongo hangkai dugane bagai pho subidar gri tongo hangkai bonono chungla kaham hima hino bonola chungla haima hini maya tamoni himala chung jena na di oro jagawo kubang ma political doctor engka political busuk suno subidar mangkaba engka chini oro mantri rok MLA rok green iya tongo okajan puro engka chini oro pai oja parawo kahasa oro kasai na pekena ba wai pon nugia ko ekdin pon nugia ko angka tu botoro engka taman bag bor khnai MLA phai kona wasa pon phai ako directly wasa pon phai suno aboti mane kuno budi sudi ngora budi ke tong budi ke sakha MLA ronole nor sar sauka mane sino kamio phai na pekera do ne no rungra hai ka ba kamio ma hing to ka ma rosa saba abo sung sajak tong chin te wasa pon phai borok budi ke na ya chin kuri borok no engka sungpho borok se sungpho kaisa borok se sungpho kuri borok ni ora phai tum ha nango abon bagai ang je kaham khane borok no borono ang khaya chaja gwang hamjago sujak ko kan engke je miya je oro gothna khaipe ni ro amo ki nong ni wan chuma ka amo political ni system kada phai na tam bom tu mane borok sujak ko jemon bulai na khe bulai pho thangnai amoti target si direct tamuni bagai bulanya ni phaikya borok ke abono kaisa borok no high speed bagjana himani engke bini civil squad hamya engke bono high speed rimai mane bo aro suru mothangai suru ni boror riang taka bono engke boni civil squad hamya engke lenden bengo si hamya engke surum malik riang engke to abo chung dorana angpho rimaya nungpho rimaya abo ti system abo bank manager rok bai nung ba surum malik rok bai nung salai ka engke si abo to sangsodon khaimana bele engke to abo chung to nono ria hingu saya ko bele rinai engke logi pho saka mane chung saka na tongra di aboti ya ko bele kokno ba
budi kai si kahama ke milik ma kai salah nang ble abudi kai nung jemon bulai na phai mati ka abudi kai phai kala boro ekdom hu kai jemon bulai gra na him phai mati kai phai tong ka abudi kai angka go thije angka abun no kai যেমন ও মহাভারত তাংলাnya abudi kai phai tong hata angka abu sini sar doktor Biswajit ke o kamiwo ki mane belai no sia hai no goi da mane o kamero ba thokogoi chanani ba o ma hai hini da wan soi phai tai eng aguli rogo hanga ke thokogoi chaimaya ba o kamiwo ko thokogoi chaima na mulunga bese ba sar tongo nei ama hai hini wan soi da phai thokok sana ni hingkai chini gusabuti ma poria mang to mani ti manung yang to mano abo so thai sipor chalu khari gla khamo nin thani 10000 hodi 5000 hodi 2000 inchi abo khai jarang tlang thang ble thokok sana ke bo ngata ma ka na ro school tang to khaba bo isere ro phurung na hina abo na hin tu kun thokok mai abo thokok hi abo na abo ka chini ekdom kaham ba ke chao kaham ba ke khai sin ba koile hingka rang jemon nin thani ang 10000 na ka 20000 na ka 30000 na ka abodi ke na hare ang jokhon abo rang tlang khar sangai chang bo abo thokok na abo ka jang thokok hino abo ka chi hingga bolechen bagai school sikhai ri o tuifo kaham ri kaham na tai karen bori nai sai to bus kanga asta asta khari nai hingga sulabin bagai lamsok sima tosin bagai kaham sei abon ta abon mane nong niche oban suman tana abon chinwa suman bus kang khai chung asta asta sono tera kaham khai tun sungkri brong na te busuk ritun tur khai aboti khai na sung abot thai thang sai na ankok kari ri khai nin chin mu ane mung khai government de berma ko kami hingga khoi sampai hawar khoi sampai wa na keseng khremangka yang sini tarani khoktoi sini sar doktor Biswajit ama kuno bothok ko chanani boro phaya oroni boro rogno kaham khanyani bagai kolo kotor hayakaba sini boro rok amir karongni boro rok ngake talo thangi tongmaikya sikhangei thediba o jagani boro rok bo lekha pora koroi lekha pora no khairnani bagai tal sakawo nohor manani bagai o ma haino kaisa wan sukmani sini sar doktor Biswajit nubo lekha pora poroi ku nungei uno thokongani bagai bo phaya nge yang sini te kaisa dadu tongo acha dadu oro sumia gothana nukmani bahai chagra dam tam bomtoi miale angaro gothana ulang kroi ang kam khe tongo arpo ang sario khupolmai ha khupolmai ha ra kong phai mia ke so phai mit maumi Biswajit mochi sar Biswajit no ake buni so umit maumi himbre rau kunek tham klarok kunek tham inthau lai ha hino khnawo abo kang ke no okori ba habang khai tomo ba ang sasung maya ari ba chungbo no ta jang simo lungmo koi bai thang ang nungmon jorawo je tiyo ko bung saphayu chuno bujai khnari phayu je bung bujai khnari mode ta boro chuno bro mon pui yo pho chuno school kheri ha ke lama kri lama bung chung no jaga jor dugan no khen ma bung tai ri tomo joto no pai tomo ke chuno bung bi ya chung chin ya ni bung na pucha kho pho churi khlai bung nar ke kheri di himo phokri ko chini rang ri di him bung sai mo phokri ko chung ro chuno unoti kheni niye bung boro chuno moro ko ek din phayong bai chung praman no chuno bung no kho pho thokai mong praman maya ko ke bodi ke lama no bodi khiye chuno unoti ai unoti kheni mo jaga wa chuno ke ha bodi khiye bodi mabru kaham no phai mono mana kheme yang tho ke cha mana kheme yang mong nai abung ke chung boro chini soma sin tong boro mon pin chudri se chini trek tong chudri ntho ma ba to chu soma nei nai bodi ke bro kaham no ma নষ্ট kheme ni ya sini sar doktor Biswajit chungake o kamero kono thokok samar to tong boro chung thokai mo bunok ek pucha phang ai ning koi bai thamai ta boro ang boro ai parano bung lo thokai bung skima cha ko boro lami ye ang proman maya ko ke tabo ja je lama salamri to mana amro sab salamri to ni bo doctor sar Biswajit bung stamri to bung stamri o bo gana bo nuk tamo gana wo boro dugan pat kheri nai bung chung kho bo chinthia thokai lai ama bai chuno riklai di hi ama bai bung sa thai bini khoros bai bung hawai ri to boro chuno bo kangal gorib na chuno dugan pap kheri nai jaga kroi nuk thai kroi hu ba chani kroi pukri changa phiri an jaga kroi hiye chung boro kangal gorib na dugan bita khoa khiye nok ma phanchu phari nai ri phai nai bung ti biye kheri phai nai bung tangri nai hiye bung ba se hak chuma na wai ri bung jaga snam to tau jo to mukoi bai thambai chung driver hunuk to waisa skam jo to nuk to mung samana kono thokogoi mung thokai mo kori ro
जोंनि कांगाल गरिन थिया स्किमा सा थुमिया बुङाखै काम तावरि म फक्रि रव बिनि शक्ति बिनि क्षमता बुंताउ आसोंनो आइनि कावले आं सिमन जरा सार डक्टर बिश्वजित ओ कामी रग बा अटरक ओ माहाय रग रई दं मानि नोंले मादा माखा bo chung mai lamayu angke ani lekha kaya ani lekha pora kaya amboye chung borwa chuno tibiye mori phayo bau phayo tibiyo bose je lekha toni mabro kagos purtro kani mabro ungke lamayu bose chuke kangal goriba chungke abo insurance pari pijamaya khali khatung jamba bungke kluk kluk pari di hiu aste chalok di hiu aste angno rikhlai di apatat no nile kagos putro kake lai chalok dia chalok mo baino angno aste supply dia hiu bro bung hiu ani kaula sena pe ke जों खानायमाखा yang sini dadoni khuktai bo sini sar Biswajit no bo belakana hamjago tamkha bo Kamini borok no kono thokoma koroi oma haike no sini news channel ni bisingtoi nai tongni Lukurok omsonongkha dinin bagai tongkhong